Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 85, splikashon. Un salmo pa pidi Dios renobashon i restaurashon. Señor, bin biba serka nos, duna nos pas. Dos petishon interesante, renobashon, restaurashon, bin biba serka nos, nos ke pas. Israel tabata kada bes bou di dominio di un poder di un nashon enemigu. Nebukadnesar, rei di Babilonia, a destruí e tèmpel den aña 587 promé ku Kristu na Herusalèm pa motibu di un rebeldion den e reino di Huda. Salomon ku sèn di David i di e pueblo di Israel a traha un bunita tèmpel. I despues di 400 aña, rei Nebukadnesar dos a destruí e tèmpel aki i a manda e pueblo di Israel bai den eksilio. Pueblo ta den doló, hopi doló, i ta lamentá. Yen enemigu ku hopi poder rondó di nan, i e pueblo ta sklama na Dios pa miserikordia, presensia di Dios atrobe meimei di nan i pas. Nebukadnesar dos tabata tin miedu di Egipto ku lo e kòrta e kamindanan di e negoshi ku Babilonia pa bai Levant. I el a drenta Herusalèm, invadí i pone blokeo na Herusalèm. Ora el a pone barikada pa 2 aña den Herusalèm, i den yüli 587 promé ku Kristu, el a kibra e murayanan di e siudat i asina ei el a bin kibra e portanan di Herusalèm. Pa ku e parti di fe, e destrukshon aki tabata un straf pa Israel, pasobra Israel no tabata basa su mes mas riba e kurason di Dios, nan tabata adorá otro diosnan i a bira pagano. Pues den Salmo 85 e ta konta e historia di Israel gradisiendo Dios pa esaki, despues e ta pidi restaurashon. Israel ta bolbe peka i Israel ta roga, laga nos biba un bida nobo. Nan ta anhelá pas i salbashon. I e salmo ta kaba den kiko tur nos por haña ora nos ta den presensia di Dios. Kiko tur nos por haña? Manera bo san sa, salbashon, gloria, amor, hustisia, pas, bèrdat, bondat, bonansa, tera ta duna kosecha, kaminda ta habri. Anto, ku esaki nos tin ku keda fuerte pa nos por keda den Dios su presensia, pa nos por anhelá e pas aki, anto pa Dios por hasi esaki pa ami, pa abo, pa nos nashon tambe. Felisidat ta bini for di Dios i su man semper lo hasi nos felis. Felis esun ku ta konfia Dios, pasobra den dje nos ta haña tur e kosnan ku nos ta anhelá pa nos bida por ta próspero. Ora Israel peka, Dios ta straf i Dios ta manda un Salbador. Ora nos ta peka, nos ta bai serka Hesus komo Salbador i bisa Dios, Yuda nos, laga nos sali for di e lokual ku nos ta den. Have fun with the journey i Dios bendishoná bo rikamente.